Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа», сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа, абзиара шәымаз. Иахьа ныҳәа дууп ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго зегьы рзы. Ҳара ҳтәылаҿы ари арыцхә ныҳәатә ԥсшьара мшны иԥхьаӡоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, уажә ишәыдаагалоит ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Анаҩс ишәырбахоит ҷыдала аныҳәа иазку анҵамҭақәа. Апрель 25 адыга тәыла абираҟ иамшуп. Адыга бираҟ амшныҳәа хацыркын Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Апрель 25 рзы адунеи зегьы аҿы иқәынхо адыга жәлар рдиаспора иахьыҟазаалакгьы иазгәарҭоит абираҟ амш. Инарҭбаан есышықәса ари аныҳәа азгәарҭоит Адыгеиа, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черкесск уҳәа ареспубликақәа рҿы. Раԥхьаӡа акәны адыга жәлар рбираҟ аханатә иара ачеркес бираҟ ҳәа иашьҭан, ишьақәырӷәӷәан 1930 шықәса рзы. Аныҳәа аҳаҭыр азы Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы еизеит Аԥсныҟа нхара ҳәа иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дара рзы еиҿкаан ахәылԥаз. Ирыԥхьеит Ҟабарда-Балкариатәи ареспублика аҟынтәи ари аныҳәамш азы ҷыдала иаашьҭыз адныҳәаларатә шәҟәқәа. Уаҟа иаҳәон 160 шықәса зхыҵуа абираҟ аныҳәамш Аԥсны иахьазгәарҭо агәахәара ду шырнаҭо зегьы. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә аԥара арҳара Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иацлоит. Аҭыԥаны урҭ ашәҟәы рҭагалареи рхылаԥшреи амиграциатә маҵзура анапы иануп. Апрель 25 рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа Аҟәа агәҽанҵаратә гәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Шықәсык ахь акырынтә амиграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа агәҽанызааратә усурақәа еиҿыркаахьеит, арахь аусура иааз ашәҟәы ишҭагало, аџьатә усура анагӡара азин ахьынӡарымоу ашьақәыргыларазы. Сынтәа мацара агәаҭарақәа ирыбзоураны ачымазара бааԥс зцәа иалаз ирыбзоураны ԥшьҩык рыҩныҟа ирхынҳәын. Убасгьы ишьақәыргылан аусуразы азин зырымҭацыз, урҭ идыршәан ахараԥса. Аԥхынразы Аԥсныҟа иаауа аиммигрантцәа рхыԥхьаӡара иацлоит есышықәса. Убри азы ауп уажәы амиграциатә маҵзура ҳаԥхьаҟа агәаҭарақәа рымҩаԥгара рыҽзазыркуа. Апрель 26 рзы ахәаахәҭра-ааглыхратә палата анапхгара рылацәажәеит Черногориа ақалақь Бутва жәларбжьаратәи атуристтә цәыргақәҵаҿы имҩаԥысыз ахҭыс иазкыз апресс-конференциа. Апалата ахада ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит уаҟа имҩаԥгаз аиԥыларақәа ртәы. Аԥснынтәи аделегациа уа рыҟазаара иалагӡаны ирԥылеит Бахреин ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабыра. Иалацәажәон наҟ-наҟ аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ахәаахәҭра аганахьала аусеицура алыршара. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит, Аԥсны аӡбахә зҳәоз апавилион азҿлымҳара ду шамаз, ауаа рацәа шадеизалоз. Аха аҩбатәи ацәыргақәҵатә мшы ахыркәшамҭаз амчратә структурақәа рхаҭарнакцәа аԥсуа делегациа ацәыргақәҵа аанрыжьразы абжьгара ҟарҵеит. Апресс-конференциа ахыркәшамҭаз ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабыра ирҳәеит, анаҩсгьы ишыҟарҵало рус, ҳтәыла аӡбахә еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рырдырразы ари ахырхарҭала иага ԥынгыла ҟаларгьы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит Каци қыҭ аӡхыҵра аанкыларазы Кәыдры аӡиас ахықәаҿ зыргылара иаҿу акомплекс. Аиҳабыра рхантәаҩы игәеиҭеит аӡышьҭра аԥсахразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Агәыӷра ыҟоуп уажәшьҭа Кәыдры ақыҭауаа рзы ишәарҭам ҳәа. Арҭ аиқәԥсақәа ҟаҵоуп аӡхыҵра аанкыларазы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит араҟа ицоз аусурақәа рхаҭабзиара шеиӷьхаз. Аусурақәа мҩаԥнагон аилахәыра Нерудинвест. Урҭ иахьазы 30 миллион мааҭ рыхә нагӡоуп. Апрель 17 рзы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны Ахада идҵала иаԥҵаз акультура аҿиара аконцепциа азҵаарақәа ирыдҳәалоу инеиҵыху аилатәара. Уи иалахәын акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа, лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, акультура аусзуҩцәа, Аԥсны атеатрқәеи амузеиқәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны акультура аҿиара аконцепциа апроект ари ҳәынҭқарратә программоуп. Уи хырхарҭас иамоуп амилаҭтә культура аиқәырхара, Аԥсны азыҳәан аҭоурыхтә, археологиатә, аетнографиатә ҵакы змоу аобиектқәа рыхьчара. Аилатәара иалахәыз акультура аусзуҩцәеи арҿиаратә хеидкылақәа рхаҭарнакцәеи алшара рымоуп аконцепциа арҽеирақәа ралагалара, анаҩс апроект ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизарахь анашьҭразы. Ари амчыбжь азы арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы аҟны имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рхаҭарнакцәа злахәыз астолгьежь. Уи аҟны ирылацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы еибархханы иҟоу Урыстәыла-Ҭырқәтәылатәи аизыҟазаашьақәа реиӷьтәразы мҩақәас иҟоу. Аиԥылара иалахәыз ҳтәыла ахаҭарнакцәа ишазгәарҭаз ала, ҳазну ашықәс алагамҭаз Урыстәыла инашьҭагыланы Аԥсны Ҭырқәтәыла иаҿагылоу аекономикатә санкциақәа аланагалеит. Иара убри алагьы инанагӡеит Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьарҵахьоу аиқәышаҳаҭра иахылҿиаауа аиҩызаратә тәыла ахыдҵақәа. Аиԥылара иалахәыз ажәалагалақәа ҟарҵеит дара ргәаанагарала ҩтәылак рпозициақәа еиҳа реизааигәатәра алзыршо аусмҩаԥгатәқәа ирызкны. Насгьы иаҭахуп ҳәа азгәарҭеит абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа хтәылак рнаукеи ркультуреи рхаҭарнакцәа ралархәра. Апрель 27 рзы аоппозициатә мчрақәа рблок ахаҭарнакцәа Аҟәа аизара мҩаԥыргеит. Уи аҟны ргәаанагарақәа рҳәеит зымҩаԥгара азгәаҭаны ирымоу ауснагӡатәқәа ҵаҵӷәыс ирымоу, иара убас иалацәажәеит ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Аоппозициатә мчрақәа рблок ахаҭарнакцәа хадаратәла ирылацәажәеит ареферендум амҩаԥгара азҵаара, алхрақәа раан анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра атәыла анапхгара ишнырмыгӡо, атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ркьыԥхьра иақәхарџьыз аԥаразы агәаҭаратә палата иҟанаҵаз алкаақәа ауаа ирдыруа ишыҟаҵатәу, ацәгьоура ӷәӷәақәа рхыԥхьаӡара ишазҳаз, адемографиа азҵаара, аиҳабыра ишынарымыгӡо аԥсуа бызшәазы аҳәынҭқарратә закәан, иара убас маи 27 рзы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ахәшьара рыҭаразы апрокуратура ашҟа идәықәырҵаз ашәҟәы ахәаԥшра аҿҳәара ишахысыз. Апрель 29 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәылеи Аԥсни реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уи иалахәын Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ, акомиссиа Урыстәылатәи ахәҭа анапхгаҩы Александр Хлопонин, Аԥсны аԥыза-министр акомиссиа аԥсуа ахәҭа анапхгаҩы Артур Амқәаб, аиҳабыра абжьаратә комиссиа алахәцәа. Амш аусхәаԥш аҟны иарбан Аԥсны асоциал-економика аҿиараҿы ҳазну ашықәс азы Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраареи 2017 шықәсанӡа аинвестициатә программа анагӡашьа шымҩаԥысуеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәара. Ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥыргоит Иаса Қьырса икыдҵареи иԥсреи игылареи ирызку анцәа имаҵурақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп анцәа иашьапкразы, илԥха-игәыԥха иоуразы ари амш аҽны аԥшьаҭыԥқәа ирҭаауа ҳауаажәлар. Анцәа дааишьҭит иара иҷкәын Иаса Қьырса гәнаҳарыла иҭәу абри адунеи ахь, ауаатәыҩса рыгәнаҳарақәеи рҭахареи рҟынтәи иҿихразы. Иара данааи инаркны абри адгьылаҿ иааит аамҭа ҿыц. Ҳара ҳашықәсԥхьаӡарагьы Иаса Қьырса ииралоуп излалагаз. Иаса Қьырса дҿаҳәаны Римтәи ахылаԥшҩы Понти Пилаҭ дирҭеит. Пилаҭ идыруан аԥхьаԥшьаҩцәеи афарисеицәеи Иаса иҵашьыцны аӡбара дшарҭаз. Пилаҭ ажәлар дразҵааит: «Цәгьарас ииузеи уи? Ашьра ззықәаҳҵаша ҳәа акгьы идбалам, дахьырхәны доусыжьып». Аха дара еибарыҳәҳәеит: «Дкыдҵа уи, дкыдҵа» ҳәа. Ари ауаҩ иаша ишьакаҭәара сара исхарам, шәара ижәба. Ажәлар аҭакс ирҳәеит: «Уи ишьа ҳахшареи ҳареи иҳақәзааит». Урҭ ихыччон, иқәыхьцәон, лабалагьы ихы иасуан. Абасала, Иаса Қьырса гәнаҳа змамыз Анцәа исысымҟаа ҳара ҳагәнаҳарақәа рзы иара дгәаҟит. Рызхара ианихычча, дкыдырҵарц азы дәықәыргалт дызкыдырҵараны иҟаз аџьар хьанҭа изқәынҵаны. Голгофа алахь ҭыԥ аҿы дкыдырҵеит. Убасҟангьы Иаса Анцәа диҳәон: «Саб, иаҭоумҵан арҭ, избан акәзар, ируа рыздыруам». Убасгьы иҟалараны иҟан Қьырса дгәаҟырц, ахымш рыҽны аԥсцәа рахьтә дгыларц. Ихыркәшоуп аб Далмаҭ зхаҭараҿы дыҟаз Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа рделегациа Израиль рныҟәара. Аԥсуа делегациа Иерусалим рыҟазаара аан иаҭааит аԥшьа Лазар ихьӡ зху абааш, рхы рыладырхәт имҩаԥысуаз анцәа имҵаныҳәара. Иара убас амҽыша шәҭыш аҽны Аԥсны ақьырсиан динхаҵара ахаҭарнакцәа неит Иерусалим иҟоу абырзенцәа рыԥшьаҭыԥ ахь. Араҟагьы ирылахәын ақьырсиантә динхаҵара ныҟәызго зегьы рныҳәа, аԥсышәала ашәаҳәара мҩаԥыргеит. Ҳделегациа Израиль рныҟәара иацҵо урҭ аҭааит Вифлеем ақалақь аҿы иҟоу Иаса Қьырса иира-мш иазку аԥшьаҭыԥ. Ари адунеи аҿы зегь реиҳа ижәытәӡоу аԥшьаҭыԥқәа рахь иаҵанакуеит. Ақьырсиантә мшаԥ алагамҭазы асабша дуӡӡа имҩаԥырго аныҳәараҿы Иерусалимтәи Анцәа идамра аҟынтәи иҭырго алԥха зцу амца иԥшьоу алашара ҟәырҷаха ааргеит Аԥсныҟа. Абри атәы Иерусалимынтәи иааз Аԥсны аҳәааҿы ирԥылаз ҳкорреспондент Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Иерусалимынтәи иԥшьоу амцабз лаша зманы иаауаз Аԥсны аиашаҟаҵаратә уахәама аделегациа зҭаз аҳаирплан тәеит Шәачатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟны. Иерусалимынтә алԥха зцу иԥшьоу амцабз аазгаз Аԥсны аиашаҟаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа ирԥылеит Израильҟа аԥсуаа рцара ацхыраара азҭаз ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсадгьыл анапхгаҩы Беслан Ешба, Краснодар атәылаҿацә аԥшьаҭыԥқәа рхылаԥшцәа, аԥсуаа иааргаз амцаб-ԥшьа аныҳәарахь изгоз, иара убасгьы Шәача ақалақь ахада. Вы сегодня делитесь с нашим городом. Это большущая радость, это большущая надежда, это объединяет нас, это делает нас единым целым, всех православных христиан любых национальностей. Очень приятно получить от вас частичку этого тепла от гроба Господня. Христос воскресе, воистину воскресе! Умертвил еси пристанием Божества, егда же и умершие от преисподних воскресил еси, вся силы небесные взываху. На иконе образ апостола Симона Кананита, просветителя земли Абхазской. Второй образ великомученика Евстафия Апсильского, царевича Абхазского, VIII века мученика. Икона посетила Святую Землю, побывала на крестном ходу. Мы пошли с претория до Голгофы, до гроба Господня. Вот с Божьей помощью сегодня мы уже вернулись пока сюда, в Сочи, и держим путь себе домой, в Абхазию. Христе Боже, женам мироносицам вещавый: радуйтеся, и Твоим апостолам. Анаҩс Иаса Қьырса идамра аҟнытә алԥха зцу амцабз ԥшьа Краснодар атәылаҿацә аԥшьаҭыԥқәа рахь рнагаразы ацәашьқәа адыркит урҭ рнапхгаҩцәа. Свет Христов просвещает всех. Аминь. Просвещает. Христос воскресе! Воистину воскресе! Сегодня большущая радость для нашего города. Нам очень приятно встречать и касаться руками этой величайшей святыни для каждого христианина. Этот благодатный огонь, очень хотелось бы, чтобы он поддержал наш народ в это нелёгкое время. Қьырса дыбзахеит. Иашан дыбзахеит. Да, милостью Божией нисходит благодатный огонь на нашу землю, то верующие православные христиане разносят этот огонь, делятся этой радостью. И в этот миг по вере нашей мы можем ощутить этот огонь, который не обжигает, он греет. И вот милостью Божией мне удалось вот просто провести рукой и лицо провести. Израиль Анцәа идамра аҟнытә иааргаз амцабз ԥшьа Аҟәа иазыԥшын Аԥсны аиашаҟаҵаратә уахәама ахада аб Басариани, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, аԥшьаҭыԥ аҭааҩцәеи. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа рделегациа Израиль рныҟәара атәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Агәыӡератәи аԥшьаҭыԥ аиереи аб Далмаҭ. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь, аб Далмаҭ. Зегь раԥхьа иргылан шәыдаҳныҳәалоит ари аныҳәа ԥшьаду. Анаҩс шәаҳзалацәажәар ҳҭахын алԥха зцу амца аиҿыгара шымҩаԥысуа. Уи шәара зыблала избаз шәреиуоуп, убри аҟнытә зегь ҳзы ари ахҭыс аинтерес ду аҵоуп. Иара амшаҽны асабша цқьа ду ҳәа иазыхыԥхьаӡоуп уи амш аҽны илеиуеит ажәларқәа убрахь. Анцәа идамра иахьааз аҭыԥ аҿы ажәларқәа зегьы игәырӷьоит. Ирацәаны иҟоуп илеирцгьы зҭаху, аха излеиӡам, избанзар ауха, ахәаша ауха аныҳәа ианымҩаԥырго, анаҩс уа аполициа леиуеит. Аныҳәарҭа ашьҭахь зегьы ирыхәаԥшуеит уа аӡәы даанхо-даанымхо. Нас рыхьчацәа дыргылоит. Нас убри ақалақь иаланхо азааигәара зехьынџьара дыргылоит. И аӡәгьы днарышьҭӡом. Шьымҭан ҳара иҳаман ҳазланеиша, уа иаҳԥылақәаз иҳацхрааит, аха ҳанцәырҵ ианҭҳарба иҳамоу, урҭ рҳәеит, уажәы ҳзынаҳашьҭӡом, избанзар шәымҩа арахь, арахь шәцароуп. Ара ирзеиҭаҳҳәеит, ҳара арахь ауп ацара иахьаҳгәы иҭоу. Нас иҳацыз руаӡәк, Рауф Харазиа, драцәажәеит, аха ирыдмыркылеит иаҳҳәаз. Ҳаагьежьын, ҳахьыҟаз аҭыԥ аҿы аныҳәара мҩаԥаҳгеит, нас дырҩегь ҳцәырҵит. Ҳанцәырҵ, аӡәы даҳԥылеит, урысшәала дцәажәон, амала иҳацәажәоз уанда араб бызшәала акәын дызцәажәоз. Ианеиҭаҳҳәа, абра ҳшааз Аԥснынтәи шәаангыл ҳәа ҳаиҳәан, нас адырра шәысҭоит иҳәеит. Ҳааԥшын 20 минуҭк аҟара, нас данааи, ҳаурышьҭит, ҳгәырӷьеит, ҳәарада. Уа уахьаныло амҩа, ажәларқәа егьырҭгьы, амилаҭқәа зегьы абас илеиқәо иҟоуп. Уа ҳаҩналеит сааҭ 10 рзы, уа аҭыԥаҿ ҳгылахьан, аха илеиуаз ирацәан, изҭахызгьы илеиуаз ирацәан. Сааҭ 2 рҟынӡа убра аҩныҵҟа ҳаҩнагылан, ҳҭыԥ аҿы иахьалаҳхыз, избанзар уааҵысыргьы ауӡом, уҭыԥ уԥсахыр, нас унарышьҭӡом. Уигьы ачҳара ду аҭахуп, избанзар џьара улеирцгьы уҭахызаргьы, нас уи аҭыԥаҿ узақәшәаӡом. Ҳашгылаз, нас ажәларқәа илеигон. Агәырӷьара рыман ажәлар, егьырҭ амилаҭқәа, дара рдин ахаҵара шрымоу ала, убас ашәа рҳәо, ишәаҳәо абас илеиқәаз ыҟоуп. Сааҭ 2 рҟынӡа уа ҳаҩнагылан, нас патриарх Иерусалимтәи Феофил Ахԥатәи дааит. Уа аныҳәарҭа ахьымҩаԥырго аҭыԥ аҿы длеит, дымҩасны, нас уахь аҭыԥ аҿы адамра убри амца алԥха змоу иԥшьоу иахьҭыҵуа аҭыԥ аҿы длеиуеит. Данлеиуа, уа ихәаԥшуеит, деимырдоит. И нас уа зегьы ишырбо абас имаҭәақәа иара иахәҭоу аныҳәара ишәырҵоит. И дныҩналоит убри аҭыԥ аҿы. Аныҳәара анаҟало ашьҭахь, ианалаго аҵәҵәа иасуеит, алашара дырцәоит, нас аныҳәара амҩаԥгара иалагоит. Аныҳәара ианымҩаԥырго аамҭазы, иара амаӡа ирлас ианыҟало ыҟоуп, аамҭагьы рацәаны ианагогьы убыс ыҟоуп, аха ҳахьгылаз ҳаргьы Анцәа ҳиҳәон. Раԥхьаӡа убрахь ҳахьақәшәаз ҳазыҳәан уигьы гәырӷьароуп, дыргагьы амоуп ҳаԥсуа ажәлар рзыҳәан, избанзар ари амаӡа алашара ианцәырҵуа аамҭазы иаҳнарбоит Анцәа игылара, азхаҵара, ауаажәлар зегьы рылақәа рыла ирбоит алашара цқьа, рнапқәа дырқьысуеит, ҩнуҵҟала ирыдыркылоит ари амаӡа. Нас ирырҭоит, иршоит, гәырӷьара дуӡӡа ажәларқәа роуеит. Абас ҳаҟынӡа инаргеит, ҳаргьы убри аҟынтәи, ацәашьқәа рҟынтәи абас иҳадаҳкылеит, избанзар уантәи ианҭыҵқәоу аԥхьаӡа ирырҭоит, нас зегьы абас еимырдоит. Мчыбжьык инарзынаԥшуа шәара шәназлаз аделегациа Израиль иҟан, шәырҭааит акымкәа аҭыԥ-ԥшьақәа. Зегь реиҳа амч змоу ҳәа ишәыԥхьаӡо арбану? Насгьы иааркьаҿны акәзаргьы, шәырзааҭгылар ҳҭахын уаҟатәи шәныҟәарақәа. Зегь реиҳау амч змоу узҳәаӡом, избанзар ак маҷуп, ак иаҳа иамоуп, избанзар иара ҳахьааз адгьыл Иерусалим, ишыжәдыруа, иара Анцәа иԥсы анҭаз, дахьиз аҭыԥаҿ ҳаан, нас аӡаахра иахьидикылаз аҭыԥаҿ ҳаан, нас Кана Галилеитәы амаӡа аԥхьаӡатәи иахьааиҭаз ачара Симон Канантәи, ишыжәдыруа, абра ҳа ҳҿы иааиз, доуҳатә культура иаазгаз, амаӡа Анцәа ианааиҭа аԥхьатәи ачараҿы аишәа ишахатәаз рыҩ нҵәан, нас аҩны ҳәа иаиҳәеит. Ан аԥхьа, Анцәа иан аԥхьа илҳәеит, абас ачараҿы аҩы нҵәеит, иаҳҵои? Иара аҭакас илаиҳәеит, макьана саамҭа мааиц. Нас аҩны ҳәа иаиҳәеит, шәааи, иааин, ҳаԥшьа хаҳәла иалахаз рҿы аӡы ҭашәҭа ҳәа реиҳәеит. Урҭ аӡы аландырҭәы, нас аҩынаҳа аиҳабы иаиҳәеит итаны иаҳзааг ҳәа. Итаны ианаарга, иангәеиҭа, иџьаршьеит. Ус рҳәеит, аԥхьаӡа ауаҩы асас даниԥыло, иреиӷьу аҩы идыргалоит. Ари уажәраанӡа иахьа ҳзынужьыз азын ҳгәырӷьоит, рҳәеит. Нас азхаҵара роуеит, ашаҳаҭра ируит, иара Анцәа иҵаҩцәа. Убыс уахьынтәи, нас Кана Галилеи аҟынтәи, Симон Канантәи абрахь ҳара Афон Ҿыц аҿы, ишыжәдыруа, абра даҳзааит. Егьыс ҭыԥс зегьы ҳарԥысит. Иара аԥхьаӡагьы ахәаша амш аҿны Иерусалим амҩа данылаанӡа дыҟан убыс Лазар ҳәа, убри хымш диан, иаҳәшьцәа аҵәуара иаҿын, афҩыгьы ихыҵуан. Анцәа дшааиуаз ианырдыр, иԥыланы абас иарҳәеит: иҟаҳҵари, ҳашьа абас дыҟоуп. Аха Анцәа ибзиабара иахьынӡаҟоу аҟынӡа ираиҳәеит: Лазар, угыл ҳәа. Нас Анцәа агәыблра иахьимаз аҟынтәи бзиа иахьибоз Лазар диргылеит аԥшәма шаҿы, нас ажәлар зегьы игәырӷьеит. Убри ахҭыс иахьаҟалаз аҭыԥ аҿгьы ҳара ҳлеит, аныҳәара ҳақәшәеит, иара Лазар ихьӡ зху ауахәамаҿы раԥхьаӡа убра апатриарх аныҳәара ианымҩаԥигоз, ҳаргьы убра ҳҽалаҳархәит. Аныҳәара ашьҭахь нас ҳцеит убри аҭыԥ аҿы, иара амаӡа иахьаҟалаз аҭыԥ аҿы ҳлеин, еицқәа зегьы, егьырҭгьы милаҭқәа ыҟаз зегьы убрахь еихеит. Уантәи нас Иерусалим мҩа дықәлеит Анцәа. Ари амаӡа ахьаҟалаз аҟынтәи ажәлар гәырӷьеит, зегьы еиҭарҳәо иалагеит, иԥыло иалагеит ашәҭқәа каԥсо, Иерусалим данҭалоз аҽны игәырӷьауан. Ҳаргьы убра ҳамҩасит, крестный ход мҩаԥаҳгеит. Убри аҟынтәи нас иара Иаса Қьырсагьы дахьҭакыз, Темница ҳәа захьӡу, убрагьы ҳнеит, уагьы убри аҭыԥаҿы ҳҽалҳархәит, иаҳбеит иара ишыҟаз. Уантәи нас дцон иара Иерусалимҟа. Аха аҵыхәтәантәи амчыбжь ишаҳдыруа, амшаԥ ҟалаанӡа убри амшқәа Анцәа дзықәыз амҩа, убри ҳара Анцәа ҳаҭәеишьеит, ҳаргьы убри ҳамҩасырц. Нас, ишыжәдыруа, аҩыра шанаала, ахашаҽны Иуда ҳәа Искариотгьы дыҟан, убри ицәгьа аниҳәаз амшоуп, ахәашаҽны иара Анцәа данкыдыртәаз амшоуп. Убри дахьҭакыз аҭыԥ аҟынтәи, убрахь дахьыргоз акыдҵара, убрагьы ҳаргьы ҳҽалҳархәит, ҳамҩасит. Нас ахәашаҽны уа аныҳәарҭа имҩаԥаҳгеит, ишысҳәаз ала. Иара абас, ауаҩытәыҩса уи аҩыра уанаԥхьо, ауаҩы ихы аҟынӡа, игәаҟынӡа имнеир ауеит, иара аҭыԥаҿ ахаҭа уаннеилак, иара алаԥхамч ауаҩытәыҩса ихаҭа иара иҿы игәеиҭоит, уи жәала ауаҩы изҳәаӡом, иара иацу. Ишԥаҟалеи Израильҟа шәцара, аханатә иаԥшьызгада ари аҩыза аус бзиа еиҳараӡакгьы амшаԥ аламҭалазы? Аҷкәынцәа анцәа ахаҵара змаз ауахәама ара иныҟәаз Аҟәаҟа ҵыԥх иҟан, нас ирбеит дара рхаҭа, рҽаладырхәит уи аныҳәа, игәырӷьеит, нас иазхәыцит ара зегьы иахьынаԥшуаз, зегьы атәым милаҭқәа, егьырҭ ажәларқәа иахьыҟаз, ҳаргьы ара ҳаԥсуаа ҳаҟоуп, аха урҭ ҩыџьа ракәын иҟаз. Иазхәыцит абас, ҳаргьы абра ҳҽалахәырхәыр ҳәа, бзиоуп ҳәа ус ирыӡбеит. Нас ианааи, Виссарион иарҳәеит, нас абас еиҿыркааит. Ари атрадициа иацҵахоит. Ну, сшахәаԥшуала, иацлароуп, избанзар ари ҳаргьы ҳцәырызго егьырҭ амилаҭқәа рҿы, избанзар ҳанымҩасуаз, ҳаргьы ҳабираҟ ҳаманы абас ҳамҩасуан, ажәларқәа иҳазҵаауан, ҳаздыруаз ыҟан аԥсуаа, ҳазымдыруазгьы иҵаауан, ари абираҟ зызкуи, изакәи, шәабантәиааи? Нас абираҟ адагьы иҳацқәаз агруппаҿы иршәын аԥсуа маҭәа, дара иахьынӡарбоз ала ирнаалоит ҳәа абас иҟарҵеит. Ҳа ҳкорреспондент Манана Кәакәасқьыр-ԥҳагьы иаҳзаалышьҭуан анҵамҭақәа, уаҵәҟьагьы илҳәон, ауаа шшәыдҵаалоз, ишшәацәажәоз, ишәыдгылан рсахьақәа шҭырхуаз, шәабантәиааи, шәызусҭцәада ҳәа. Насгьы иҟан иара адин аиаша ахаҵара змаз рыдагьы егьырҭгьы иҳанымҩасуаз, ианҳазҵаауаз, иҟан ианааиуаз, алаԥха ҳаԥшьа ҳәа абас ианырҳәозгьы ыҟан, или иануахькьысуазгьы ианымҩасуаз ыҟан. Абас зегьы рзын игәырӷьарын. Аб Далмаҭ, иаха иаажәгаз иԥшьоу амца, иҟалеит нас убас иақәымшәаз, изымнеиз. Убри иахьа ма уаҵәы днеины игар илшома? Уи, ишыжәдыруа, ари аныҳәара макьана иахьа ауп ҳа ҳзын, зегьы рзын, ажәларқәа рзы. Иара уагьы иахьынтәи иааҳгаз, даргьы иаанрыжьуеит ашықәс иара амш аҽнынӡа, нас идырцәоит. Ҳаргьы ара Аԥсны ахь иааҳгаз, изааҳгаз уи ҳа ҳзы мацара акәым, ажәларқәа зегьы рзын. Иаха изымнеиз иҟоуп, мчымхара змазгьы иҟоуп. Убри аҟынтәи ианнеилакгьы уа ауахәамаҿы иара ҟалоит. иара аҟынтәи иаҿырганы рыҩныҟагьы иргар ауеит. Цәашьыла уи иаанагоит, амни амаӡа иҟалаз анцәа дара рыҩныҟагьы иаара абас иунарбоит. Нас иҟоуп иара излаауцашагьы, изҭаху иара иҿгьы абас иара ҟаларц, амала уи нас иара уахылаԥшлароуп. Избанзар, иара ахәша азҭо ианынҵәо, нас иаргьы ицәоит, егьыс иара ахылаԥшра аҭахуп. Ари амш лаша ажәлар ишыжәбаз зегьы, иара алаԥха зҵо амца иахьынтә иааз, Иерусалим аҟынтәи абри иара абас Аԥсныҟа иааҳгеит. Мҩас ҳахьымҩахыҵуаз, иара ҳамҩа иалалшон. Аԥсныҟагьы иахьааз уигьы ҭоурыхуп иахьааз. Иара уа изымнеизгьы ажәлар абра иааны ҳахьааз, изыдызкылазгьы дара рзыҳәан гәырӷьароуп. Ари Иаса Қьырса игылара иаҳнарбоит, избанзар ауаҩытәыҩса изы ари дыргоуп, иара алашара ишыжәдыруа ирҳәоит, алашара иара цәырымҵыр, иара аԥсҭазаарагьы иааннакылахоит ҳәа, аха ҳара агәырӷьара ду ҳамоуп, иара ус иахьцәырҵыз, Аԥсныҟагьы иахьааиз, ирзеиӷьасшьоит аԥсуа жәлар Анцәа илаԥха зегьы ҳаманы, агәыбылра бзиабара ҳаман убыс Анцәа ҳҟаиҵааит, иааиуа аныҳәақәа ҳазԥыло зегьы ҳазын ибзиахо Анцәа иҳәааит. Иҭабуп идуӡӡан, Абдалмаҭ, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, даара аинтерес аҵан, даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит ари аныҳәа лаша. Иҭабуп, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәыдаҳныҳәалоит ари аныҳәа лаша, ишәзеиӷьаҳшьоит аҭынчра, агәыцқьара, аилибакаара. Анцәа дышәхылаԥшааит. Абри ала мҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара амчыбжь ахҭысқәа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.